Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino. Nyengo ya zisangalalo ikuyenda bwanji? Mukusangalala bwanji? Kuchokera kuma studio azinayi ndabweranso ndi evangelist Yanko Malizani pamutu wakuti midnight is coming, pakati pa usikupo pali nkudza. Ndikupempeni mukhale pamenepo mumvere radio ndi chidwi, baibulo m'manja, chilemberanso m'manja. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanji evangelist Yanko Malizani atsakule malemba. Pakati pa usiku pali nkudza. Mateyu chapter 25 verse 1 mpaka na 13. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali 10 amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana ndi mkwati. Ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo mmene atenga nyali zawo sanadzitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta msupa zawo pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa, onsewo anaodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuwula, onani mkwati, tulukani kakomana naye. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena mafuta anu, chifukwa nyali zathu zili kuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanira ife ndi inu, koma makamaka mukanika ogulitsa malonda mukadzigulire inu nokha. Ndipo pamene iwo anali kumuka ukagula, mkwati anafika. Ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mu ukwati, ndipo anatseka pa khomo. Koma pambuyo pake anadzanso anamwali enawo nati, Mbuye, Mbuye, mutitsegulire ife. Koma iye anayankha nati, indetu ndinena kwa inu, sindikudziwani. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Abwenzi amalawi anzanga, mukaliyang'ana dziko limene likuyenderamo, pakati pa usiku pali mkudzadi. Takhala tikuona mbali zosiyanasiyana mu phunziroli. Tidaona mawu a Mulungu monga nyali, taona mafuta monga mzimu woyera mwa malemba. Mu tsiku la lero tikukhazika tsopano pa verse 5 pamene mawu a Mulungu akuti, ndipo pamene mkwati anachedwa, onsewo anaodzera nagona tulo. Anamwali onse 10 akuti adaodzera nagona tulo. Koma kuti azodzera ndi kugona tulo chitika nchiyani? Malemba akufotokoza kuti pamene mkwati anachedwa. Mkwati mufanizo ndi Yesu Khristu. Tidaona kale kunena kuti anamwali 10 ondigula anthu okhulupirira mpingo wa Mulungu amene anyamuka ulendo okakumana ndi mkwati. Atenga nyali zawo mawu a Mulungu, mafuta ena atenga mzimu woyera, ena sadatenge mafuta angotenga nyali zokha. Mugula anthu okhulupirira limo ena amene mawu a Mulungu amalalikira, mawu a Mulungu amawerenga, nyumba zawo kukhulupirira lilimo Bible monga nyali. Koma mkatikati momwemo alipo ena amene anyamula mafuta monga mzimu woyera, mzimu akuchita pa moyo wawo. Alipo ena za mzimu alibe nazo ntchito, angukhala moyo wachipembedzo, kukhala ndi maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake kuyikana. Ndi lero tifuna tione kuti pamene mkwati anachedwa, kuchedwa uku tufuna tione muphunziro limbale wanga. Kuchedwa uku Yehova watipatsa mpata. Mukanyengo kamene mkwati adachedwa, kanyengo kameneka aka anamwali amadatenga nyali zokha, mafuta osatenga nsupa zawo, amene okumbukira nakhala nayo nzeru. Pamene mkwati wachedwa chonchi, nkutheka mafuta awo adatira munyali zathu asakwana, tipite tikaguliretu. Koma adafika mpaka napowodzera nagona pamodzi ndi anzawo. Kodi m'bale wanga ukudziwa kuti kanyengo ka COVID aka pamene ma lockdown angodi akayambika anabwereranso, namanamiza dziko kuti kachilombo kena akabweranso, kanyengo kameneka aka ukuyena okhala nayo nzeru yokadzigulira mafuta pakati pa usiku pasadadze. Mulungu adapereka mpata. Kodi ukudzoti mpata umenewu Mulungu asanononge dziko lapansi ndi chigumula cha madzi adaperekanso mpata ngati okhaokhawu? Genesis chapter 5
verse 25 mpaka na 27 ndikuwerenga nanu. Ndipo Metusela anakhala ndi moyo zaka 100 kudza 50 ndi zisanu ndi ziwiri nabala Lameki. Ndipo Metusela anakhala ndi moyo atabala Lameki zaka 700 kudza 50 ndi ziwiri nabala ana amuna ndi akazi. Masiku ake onse a Metusela anali 400 kudza 50 ndi kudza zisanu ndi zinayi ndipo anamwalira. M'bale wanga, Metusela adakhala zaka 969 pamene Adamu adakhala zaka 930. Kodi ukudziwa kunena kuti chilengedwe ni dziko lapansi pamene Adamu anapangidwa mu tsiku namba 6 kumadzafika nthawi yakumwalira kwake zaka zikhoza kuwerengedwa bwinobwino. Koma sitifuna kukamba zimene zozoyi, tikukamba za Metusela. Metusela ndi munthu mmodzi mu m'bado wa Adamu amadakhala ndi zaka zambiri kuposa wina aliyense. Dzina lake kuti Metusela limatanthauza kuti ndikadzafa chidzachitika, when I die it shall happen. Anthu amati akamaona Metusela amaona uthenga kuti mkulu uyu akadzamwalira uyu akuti kudzachitika kena kake. Mu nthawi ya Metusela Nowa adalalikira. Metusela akadali ndi moyo. Nowa adalalikira zaka 120 akubalalikira. Mulungu adamuwuza sema chombo udzapulumukiremo pakuti ndiononga dziko lapansi ndi chigumula. Nowa adawuza anthu koma sadakhulupirire. Ngati mmene kumamvera uthenga wa m'bale wanga, mavuto asadadze patsogolopo. Ndi anthu akamamona Metusela, akangomva Metusela kukhosomola pena pake, amati kuti kuchitika nchani, kodi mkuluyu kapena amwalira? Anthu amayang'anira kuti akuti akadzamwalira mkuluyu kena kake kadzachitika. Ndifuna ndikuonetsera pang'ono kuti mayina adamakhala ndi tanthauzo. Mfumu ina ku France dzina lake Louis XIV amadalamulira dziko la France kwa zaka 72 ndipo adamwalira mu chaka cha 1715. Louis XIV adali ndi mawu amene amakonda kumawalankhula m'misonkhano yake. Amanena kuti ndikadzamwalira ine mu dziko la France mudzabwera chigumula. Ndipo ndizonadi atamwalira Louis XIV ku France kudalowa mipungwepungwe yambiri. Mkulu yankalankhula zimenezi. Tikuyang'ana phunziro kuti pakati posiku pali mkudza. Ndiye tikuyang'ana mu verse 5 Mateyu 25 kunena kuti pamene mkwati adachedwa, kuchedwa kwa mkwati kumeneku ndi chani kwenikweni. Mulungu adapereka mpata mu nthawi ya Nowa chigumula chisadadza kuti anthu mwina make akonze. Adayikira munthu pakati pa Metusela kuti akadzamwalira china chake chidzachitika. Koma anthu sadakhulupirira uthenga wa Nowa umene amalalikira. Aliyense anayang'anira kufikira mmene Metusela adamwalira ali ndi zaka 969. Atamwalira Metusela, uthenga udalengezedwa ponseponse akanakhala masiku atatu. Nkutheka ndoti makanema monse akadaonesa Metusela. Uthenga ukadamveka pena paliponse. Nyumba za mphepo zonse uthenga ukadapita ma WhatsApp, ena akadayimba ma status monga mezi makhalira. Chifukwa chokuti chidali chiyang'aniro cha anthu kuti mkulu akadzamwalira china chake chidzachitika. M'bale wanga, mpame chigumula chimafika ku dziko lapansi anthu sadadziwe kanthu kufikira chigumula chidadza. Koma madzi asadafike pa dziko lapansi, Yehova adalankhula ndi anthu achenjeza kupyolera mwa Nowa. Ndipo Mulungu wakumwamba chimadawonongera anthu a nthawi ya Nowa ndi chimodzi chokha basi. Genesis chapter 6 verse 5 pali mawu awo. Ndipo anaona Yehova kuti kuyipa kwa anthu kunali kwakukulu pa dziko lapansi, ndiponso kuti ndingaliro zonse za maganizo a mitima yawo zinali zoyipabe zokhazokha. Dziko lapansi pamene lafika ponunkha kwa basi, lafika poyipa. Mmene ujambula uthenga uwu ndimenda mu mzinda wa Lilongwe, ndiye ndafika ku mzinda wa Dubai nthawi yake chama past 9. Ndali ndi mzanga, ndipo adachita kundikodula mzanga rona chodabwitsa kwambiri. Adaona munsewu wina umachedwa msewu wa masafu kama chokopa zebra kumatsetsereka. Adaona atsikana awiri akuyenda ndi mabandi awo zovala za mkati nkumakakwera mgalimo. Mzanga chokodula akusatona ndonani. Zomvetsa chisoni. Mu nthawi ya Nowa anthu akuti adafika poyipa. Ndifake Yesu mena maphunzitsa Mateyu chapter 24 adafotokoza kuti monga adalili masiku a Nowa chomwecho adzakhalanso masiku akumapeto. M'bale wanga, dziko lafika povunda ili, dziko lafika poyipa, dziko lafika ponunkha. Ndi anthu adamona Metusela nakhauthenga pakati pawo choyang'anira. Ndipo atamwalira Metusela ndi zonadi chigumula chidadza pa dziko lapansi.
Amos chapter 3 verse 7 akunena Ambuye Mulungu sadzachita kanthu osakaulula kanthuko kwa atumiki ake aneneri. Adamuwulira Nowa kuti ndiononga dziko lapansi auza anthu akonzeke, koma anthu adayesa nkhamba kamwa. Ngati mmene anthu akuyesiranso nkhamba kamwa, uthenga ukamamveka m'bale wanga pakati pa usiku pali mkudza konza moyo. Ndi kanthawi kamene Mulungu adapereka mu Genesis chapter 6 chapter 7 Mulungu adapereka kampata kuti anthu akonze. Ndikuwerenga nawe m'bale wanga kuyambira verse 7 mpaka 10 Genesis chapter 7. Ndipo analowa Nowa ndi ana ake ndi mkazi wake ndi akazi a ana ake mchingalawamo chifukwa cha madzi achigumula, nyama zodyedwa ndi nyama zosadyedwa ndi mbalame ndi zonse zokwawa pansi zinalowa ziwiri kwa Nowa mchingalawamo, yamphongo ndi yayikazi, monga momwe Mulungu anamlamulira Nowa. Verse 10. Ndipo panali pamene anapita masiku 7 madzi achigumula anali pa dziko lapansi. M'bale wanga atadziwa ichi, Mulungu adamuwuza Nowa kuti umange chingalawa, adachimangadi. Adamuwuza kuti atenge nyama zodyedwa ziwiri, zosadyedwa zisanu ndi ziwiri, yayimuna ndi yayikazi, zikalowa mchingalawa. Adawuza anthu umu ndi mapulumukiramo, koma anthu adanyozera. Ndi Mulungu adapereka kampata ka masiku 7 madzi asadagwe pa dziko lapansi, kuti mwina nkutheka wina wake atembenuka mtima alowa. Mulungu adapereka kampata kuti nyama zizikwawa pang'ono, agulugufe azuluka zikalowa, nyerere zizikwawa zikalowa. Mwina nkutheka munthu akamaona chimene chakonza moyo akalowa malo opulumukira. Kodi m'bale wanga ukudziwa kuti mmene COVID-19 wagwedeza dziko lapansi, Mulungu alola kuti m'mavuto amenewa mwina nkutheka wewe konza mtima wako, mwina usiya kusuta fodya, mwina usiya kuledzera, mwina usiya kuba, mwina usiya ziwelewele, usiya uhule, kanyengo kamene kaka pakati pa usiku pasadadze. Koma anthu sadala, anthu adanyozera mpaka masiku 7 adadusa mpaka na chingalawa chitseko chidatsekedwa. Mulungu adapereka kampata. Kuchedwa kumene nkwata kuchedwako, m'bale wanga ndikampata kuti ukonze moyo wako. Kodi ukudziwa kuti ana a Israeli mene amachoka kwa Igupto ku kapolo kumapita ku dziko lonjezano ku Kenani, Mulungu adapatsa kampata zaka zokwana 40 kuti mwina mwake akonze, koma ambiri a iwo sadafune kukonza. Iti kufikira mpaka na Mulungu adawuza kuti akaphwasule mzinda wa Ai, adatumizako kumene kwa azondi. Kumatapita azondi adabwera ndi mantha akuti kumeko kuli dziphona, ife tikuona ngati ziwala pamaso pawo. Koma Kalebe yekha ndi Yoswa adayima mchikhulupiriro nanena kuti ayi, ife mzindawo Mulungu atipatsa. Ena wonse adali ndi mantha nanena kuti ife sitingakagonjetse mmenemo, ngati mmene ambiri alero agwedezekera nachita mantha ndi matenda amadza pa dziko lapansi, nachita mantha ndi nkhani yakukonzanso mweba 2021 Great Reset. Naona ngati zonse basi zada m'bale wanga, zofunika Kalebe, zofunika Yoswa amene angeme mchikhulupiriro kuti koma Yesu ali nafe mpaka na kumapeto. Ndi chifukwa chakusakonza kwawo zaka 40 Mulungu apanga zonsezo pakati pawo. Mulungu adapatsa kampata koma sadakonze. Onse adathera mchipululu, koma Yoswa ndi Kalebe awiri okha mu m'bado umenewo ndamada kalowa. M'bale wanga pakati pa usiku pali mkudza, pamene mkwati anachedwa kuchedwa uku, Mulungu akupatsa kampata kuti ukonze moyo wako. Kodi ukudziwa kuti Sodomu ndi Gomora, Genesis chapter 18, mene Mulungu amakononga Sodomu ndi Gomora, Mulungu adapereka kampata. Angelo awiri adalowa mu Sodomu ndi Gomora, nalowa mnyumba ya Loti, namuuza Loti, itana bongo zako, itana ana ako mutuluke mu Sodomu ndi Gomora, pakuti ife tadza kudzawononga mzindawo. Mulungu adapereka kampata. Koma yeti amuna mu Sodomu ndi Gomora amadaona amuna anzawo alendo akupita ku nyumba kwa Loti, adafika nagwedeza pa chitseko tulutsa alendo ofa tichite nawo, adafuna kugona ndi amuna anzawo. Taona lero mfumu ya Roma chipembedzo kufika kulemba nafika polankhula kuti palibe vuto amuna ukakakwatirana. M'bale wanga, Sodomu ndi Gomora adaonongedwa fa cha ichi. Kodi ukudziwa kuti mmene Mulungu amamuza Loti ndi anake kuti atuluke kadali kampata kameneko, mmene angelo adabwera mu mzinda unakhala nyumba mwa Loti kadali kampata kuti mwina nkutheka anthu a Sodomu ndi Gomora akonse. Mmene amalimbikira chitseko chawo, Loti nayenso natengeka nani andipereka nanga akazi kwa inu. Anthu adamgumukira nani natipatsa amuna alowawo. Koma mukudziwa inu kuti amuna awiri amadafika ku nyumba kwa Loti,
adapereka khungu kwa amuna a Sodomu ndi Gomora kuti mwina kapena alapa, mwina kapena akonza, sadakonza. M'bale wanga, ukamaona anthu akufa ndi akufa ndi kansa, ukamaona anthu akufa ndi COVID-19, zindikira kuti Mulungu wakumwamba akupereka kampata mu tsiku la lero. Mkwati kuchedwa konseku akupereka kampata kuti ukonze m'bale wanga. Abusa, shehe, mlaliki, m'bale wanga ochedwa mtumiki, prophet, kama chola ndi dzina lanji, Mulungu apereka kampata matenda amene mwina ukonze, kuti uthenga umene kumauza anthu, uthenga umene kuuza dziko la Malawi ukonze, upereka uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba kuti anthu atembenukire kwa Yesu Khristu. Koma tsoka ilo anthu a Sodomu ndi Gomora, mpata umene Mulungu wakumwamba adawapatsa sadawugwiritse ntchito ayi, kufikira Mulungu adatsitsa moto ku Yuda akufotokoza kuti mizinda iwiri imeneyi yayikika monga chitsanzo ku m'bado wa lero. M'bale wanga, tukambaza pakati pa usiku pali mkudza. Kodi iweyo ukonza moyo wako mu tsiku la lero kapena ayi? Kampata Mulungu atipatsa kuti uone kuti Mulungu wakumwamba awapereka kampata. Ndikuwerenga Yuda chapter 1, ndikuwerenga verse 7. Monga Sodomu ndi Gomora ndi midzi yakuizungulira potsatana nayoyo idadzipereka kudama ndi kutsata zilakolako zachilendo, iyikidwa chitsanzo pakuchitidwa chilango cha moto wosatha. M'bale wanga, Mulungu wakumwamba akufotokoza kuti Sodomu ndi Gomora adamuyika monga chitsanzo ndi midzi yonse yozungulira. Mene Mulungu adayatsa moto Sodomu ndi Gomora idali chitsanzo kuti Mulungu azononga dziko lapansi. Ndiye mkwati adachedwa kupereka kampata kuti iwe ukonze. M'bale wanga, pezera kumpata ukonza moyo wako kuti Mulungu akomere mtima akuchitire chifundo. Daniel chapter 9, ndikuwerenga nawe verse 24 pali mawu awa. Masabata 70 alamulidwira anthu a mtundu wako ndi mudzi wako wopatulika, kumaliza cholakwacho ndi kutsiriza machimo ndi kutetezera mphulupulu ndi kufikitsa chilungamo chosalekeza ndi kukhomera chizindikiro masomphenya ndi zonenera ndi kudzodza malo opatulika. Ndikuwerenganso verse 27 akunena mawu awa. Ndipo iye adzapangana chipangano cholimba ndi ambiri sabata limodzi, ndi pakati pa sabata adzaleketsa nsembe yophera ndi nsembe yaufa, ndi pa phiko la zonyasa padzafika wina wakupasula kufikira chimaliziro cholembedweratu. Mkwiyo udzatsanulidwa pa opasula. M'bale wanga, ana Israeli ukapolo ku Babulo, Mulungu adayikira masabata 70 pamodzi ndi odzozedwa Yesu Khristu kuti masabata amene wamalize cholakwacho, ndipo Yesu pakufa pa mtanda akathetse zinsembe zonse. Koma m'bale wanga, Israeli adakanika kukonza Israeli. Mulungu adapereka kampata kuti amalize cholakwacho, koma adakanika kukonza ana Israeli. M'bale wanga, pamene mkwati adachedwa sangochedwa wambayi, koma kudziwa akupereka kampata kuti iwe ukonze. Yerusalemu wayikidwa monga chitsanzo kwa ife kuti ukudziwa kuti mu Luka chapter 21 verse 20 muli mawu osangalatsa kwambiri. Ndifuna ndiwerenge nawe m'bale wanga. Koma pamene paliponse mudzaona Yerusalemu atazingidwa ndi magulu ankhondo, zindikira pamenepo kuti chipulumutso chake chayandikira. Haleluya. Yesu Khristu mpulumutsiyo wodzozedwa wolonjezedwayo amanayikidwira masabata kuti kufikira odzozedwa adzalikhidwa. Adalalikira ku mtundu wa Israeli nanena kuti ana anu mukadzaona Yerusalemu adazingidwa ndi ankhondo, zindikirani pamenepo kuti chipasuko chake, chipulumutso chake chayandikira. Anthu adaona ngati masewera mmenenso adalankhula mawu awa. Monga mmenenso ena achesa chizengerezo mu tsiku la lero kuti mkwati mene akuchedwamu kuti pochitika bwanji apa. Yesu adapereka mawu awa kwa uzana Israeli, kwa uza okhulupirirawo. Adaona ngati masewera. Mu chaka cha 70 AD ankhondo adadza nazinga Yerusalemu. Adazinga Yerusalemu, adaononga Yerusalemu. Kuyambira pa 14 April mpaka na mwezi wa August Yerusalemu adaonongedwa kwa miyezi 3. Koma sadadze mu 70 AD ankhondo a Chiroma adabweranso kudzalowa mu Yerusalemu. Adazinga Yerusalemu ndi wankhondo Augustus. Koma adazinga Yerusalemu nazika mbendera zawo. Ena amadakumbukira mawu amene Yesu adalankhula kuti mukazaona Yerusalemu adazingidwa ndi ankhondo. Adatuluka mu mzinda wa Yerusalemu nathawa nakabisala kumapiri.
ndimene Festus amamva uthenga kuchokera ku Rome. Adabwerera ozikazika mbendera kufuna kuononga Yerusalemu. Adabwerera anapita ku Rome. Amadaona zimenezi adatuluka mu mzinda wa Yerusalemu. Ndipo amenewa mene amabweranso ankhondo a Yerusalemu, ankhondo a Roma mu 70 AD, anthu amene adapulumutsidwa. Kudali kamuna wina amene amalalikira mu Yerusalemu, na Yesu adaona nkhondo adazinga, koma chifukwa chakunyozera adaonongeka nawo. M'bale wanga, Yesu adachenjeza. Lero kamangana dziko lapansi, kodi sukudziwa kuti ankhondo amuzinga Yerusalemu? M'bale wanga, kodi sukudziwa kuti ankhondo lero amuzinga Yerusalemu? Mwina ukufunsa ndi kutanthauzanji zimene zachita mu 70 AD kuti ankhondo a Chiroma adabwera naononga Yerusalemu. Asanamuononge adabwera koyamba Festus, kenako adabwerera. Kubwerera kumene kuja Mulungu amapereka kampata kuti anthu akumbukire mawu a Yesu a Luka chapter 21 verse 20. Koma pamene paliponse mudzaona Yerusalemu atazingidwa ndi magulu a nkhondo, zindikirani pamenepo kuti chipulumutso chake chayandikira. Mulungu adapereka kampata kuti anthu atuluke mu Yerusalemu, koma amakani onse mu 70 AD adaonongeka. M'bale wanga, kodi ukudziwa kuti ankhondo azika mbendera zawo mu Yerusalemu? Pa 17 October kadino wina ku dziko la Iraq adakumana ndi president ndi uphungu wa ku Iraq. October ke imwe pa 17 October pangodutsa miyezi itatu yokha, miyezi itatu yeniyeni. Pa 16 December yemwe, December 16, dziko la Iraq lalengeza tsopano kuti kuyambira tsopano Christmas ku Iraq idzikhala holiday, public holiday. Dziko la Iraq ndi dziko la Chisilamu, koma taona tsopano mmene mfumu ya Rome Francis inangopita kumana ndi president wa ku Iraq. Uko kumana president wa ku Iraq ndio mwe kulengezeratu kuti Christmas ku Iraq ikwena kukhala. Kodi ukudziwa kuti Babulo wakale wa Nebukadinezara ndi Iraq yemweyu? Nditidaphunzira za Rome achipembedzo kuti chirombo chotuluka mnyanja, modern Babylon. Ndakumana napanga uphungu okhazikika. M'bale wanga, ukadzaona nkhondo atazinga Yerusalemu, zindikira kuti chipasuko chake chili pafupi. Chifukwa cha COVID-19 uyang'ane ku America zimene zikuchitika. Zochitika kolowera dzuwa zimakhuza dziko lonse lapansi. Mizinda ingapo ikuluikulu, Mississippi, Louisiana, Oklahoma, Tennessee, afika polengeza ananena kuti Sunday anthu asamagwira ntchito, adzikhala ali mapemphero chifukwa cha vuto la COVID-19. Uku mkongo zemberera. Kodi iwe sukumva maiko angapo phatika dziko lathu kunena kuti COVID-19 wasautsa wavuta? Ndakumanena kuti akuti second wave. M'bale wanga, nzokonza izikonza moyo wako, ndikampata kamene Mulungu akukonza kuti mina mwako ukonze moyo wako. Fa kutsogoloko kubwera zovuta kwa basi, akhazikitsa kagulu kena kamene kumanga atchula kuti Green Sabbath Network, mene akunza ndondomeko zosiyana-siyana zobweretsa anthu onse pamodzi, abwere pamodzi. Kodi iwe sumadziwa kuti ku Brazil adamanganso kachisi wa Solomo kumene mitundu yonse ya anthu idapita nasonkhana nanena kuti ulemerero wa Mulungu kuoneka? Balanga dziko lapansi kuchitika zinthu zambiri pansi. Amona mvera mothenga apita ndafotokoza kuti musadiki mukuyenda kena kake. Uvomerezana nane tsopano ukamamona December zimene zikuchitika ndi nkhani ya COVID-19. Balanga pakati posiku pali mkudza tikuona Mateyu 25 verse 5, pamene mkwati adachedwa kuchedwa kumeneko Mulungu apereka kampata kuti ukonze moyo wako. Kodi sukudziwa kuti kampata Yesu adatipatsa, natipatsa ife choyang'anira chake kuna ifenso tikadzaona? Adakamba ndi Israeli wakale, mukadzaona nkhondo atazinga Yerusalemu, adauza anthu athawe mu Yerusalemu. Ndikuwerenga nawo tsopano Mateyu 24 verse 15 pali mawu awo. Mateyu 24 verse 15 Yesu adalankhula mawu awo. Chifukwa chake mmene mukadzaona chonyasa chakupululutsa chimene chidanenedwa ndi Danieli mneneri chitayima m'malo oyera, iye amene awerenga mkalata azindikire. Pomwepo iwo ali mu Yudeya athawire kumapiri. Iye amene ali pamwamba pa chindwi asatsikire kunyamula za mnyumba mwake, ndi iye wa munda asabwere kutenga chofunda chake. M'bale wanga, Yesu adalichenjeza dziko lapansi, adalankhula kuti mudzamva mbiri za nkhondo madera kuti kudzakhala njala, uthenga wabwino udzayitidwa dziko lonse lapansi. Ndi mu verse 15 Yesu adalankhula mawu ochenjeza wopereka kampata. Chifukwa chake mmene mukadzaona chonyasa chakupululutsa chimene chidanenedwa ndi Danieli mneneri
chitayima malo oyera. Iye amene awerenga mkalata azindikire m'bale wanga wona nthawi kuti yapita, Yesu akudza. Kodi chonyansa chakupulutsa kuchidziwa? Zoti chayima malo oyera, kodi m'bale wanga ukudziwa? Uthenga kubera atifotokoza zimenezi. Chonyansa chakupulutsa chayima malo oyera m'bale wanga. Ukadzaona atsogoleri onse am'mayiko akuyang'ana kwa mtsogoleri wachipembedzo wa ufumu wa Rome, akuyang'ana kumeneko. Zindikira kuti m'bale wanga masautso ali pafupi. Ukamona COVID-19 imene akuyenderamo, ali ngati munthu akukusa nkhosa kuzikusira pamodzi mukhola limodzi. Ali ngati munthu amene amakola mbalame, wotenga gaga wake wayika badiwa lamba lake lili kuno. Nde mbalame bona gagayi kumati ife tidya gaga patidya gaga, amangovopula chivwapo mbalame zonse nkufa pang'ono. Balanga COVID-19 ndikapusipusi mene apangira anthu pusipusi miau ndikapusipusi. M'bale wanga onse wakokera kunkhana pakati pa usiku, kukakamiza dziko lonse pembedza kwa sando konze moyo wako m'bale wanga wapeza pakati pa usiku pali mkudza. Kodi sukudziwa iwe m'bale wanga kunena kuti pompano akulu ama business pa dziko lonse lapansi anapita ku Vatican nakumana ndi mfumu ya Rome. Zonse zindukambiranji m'bale wanga kumene dziko likupitako pakati pa usiku pali mkudza. Nde Mulungu wapereka kampata ndikumaliza tsopano tenga mu tsiku la lero. Koma zindikira kuti chonyansa yakupulutsa chayima malo oyera. Ngati umawerenga malemba ukuyenda kuzindikira m'bale wanga tifotokoza zimenezi. Popeza nthawi yapita, nthawi yalakwika. Ndikuwerenga tsopano Aroma chapter 13 verse 12 mene kumaliza uthenga. Aroma chapter 13 verse 12 pali mawu awa: usiku wapita ndi dzuwa layandikira, chifukwa chake tivule ntchito za mdima, tivale chamuna chakuunika. M'bale wanga Mulungu akupatsa kampata, vula ntchito za mdima, uvale chamuna chakuunika tsopano. Ukuyenda kuvala chamuna chakuunika simasewerayi, chifukwa nthawi yalakwika. Tiyendeyende kuyenera munga usana, si m'madyerero ndi kuledzera ayi, si mchigololo ndi mchonyansa ayi, si mundewu ndi mkhwidzi ayi, koma valani inu Ambuye Yesu Khristu. Ndipo musaganizire za thupi kuchita zofuna zake m'bale wanga. Kumapeto kwa chaka uku ndi maholiday awa oyipa awa m'bale wanga. Malemba akunena kuti ukuyenda kuyenda kuyenera munga usana. Palilangizo akunena kuti usakhale m'madyerero mkuledzera ayi m'bale wanga. Akunenetsa usakhale mchigololo mchonyansa ayi, mundewu munkhwidzi ayi, usakhale mmenemo m'bale wanga. Koma kuyenera kutani? Akuti koma valani inu Ambuye Yesu Khristu, ndipo musaganizire za thupi kuchita zofuna zake m'bale wanga. Kampata kamene Mulungu atipatsaka pamene mkwati anachedwa kuchedwa mene mkwati wachedwako, Mulungu atipatsa kampata. Vala Khristu tsopano. Kodi m'bale wanga moyo wako kuganizira bwanji? Kodi Yesu madzo ngakhale pa ntchito munthu akalemba ntchito amampatsa kampata probation kuti amang'anire bwinobwino. Kodi sukuzo Mulungu atipatsa ife kampata kugwedeza magwedezako afuna ife tikonze moyo wathu. Kodi moyo wako ngotani? Talingalira za verse limene tamaliza nawo Aroma chapter 12 verse 12 pakana 14 pamene akunena kuti usiku wapita ndi dzuwa layandikira, chifukwa chake tivule ntchito za mdima, tivale chamuna chakuunika. M'bale wanga vala chamuna chakuunika, mudziwe Yesu Khristu, ziyenda naye popeza masikuwa ndatsetsereka. Ambuye akusunge mu mtendere mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Nthawi zina umazaona ngati nthawi ilipo itatha, komanso nyengo zina umazaona ngati uchita za nzeru ukuchita zombwambwana. Kumbukirani kunena kuti chiyambi cha nzeru ndicho kuopa Yehova. Pamene tilusangalala nyengo yachisangalalo iyi, sangalalani moopa Yehova. Tiye tizindikire kunena kuti nthawi iyo yatha, mwana wa munthu yo ali nkudza, afuna azapeze olungama okhaokha. Ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvetsera radio ndi chidwi. Ndiyamikire nonse amene munapanga magulu kumamvera programu imeneyi. Ndikulimbikitseni kunena kuti pitirizani kuwerenga Baibulo, pitirizani kukonda kumvera mawu a Mulungu. Zimenezo ndiye zothandiza. Pamene tikupita kumapeto kwa chaka uku, pamene tikulowanso chaka chatsopano, ndimati tikufunireni mafuno abwino kuchokera kwa ife tonse amene timakonza programu imeneyi, kuyambira aulusi olalikirawo komanso ena amba makina anyamata ogwiragwira mawaya. Tikufunireni zabwino zonse kunena kuti happy new year. Pitirizani kuopa Yehova,
pitirizani kuchita chifuniro cha Mulungu mmene tikulowaso mchaka chatsopano. Kuchokera ku mastudio azinayi ndiyamikire Richard Fondale pamakenapo. Wagwira ntchito tamandika kwa basi. Ine dzina langa ndi Johnny Mulimbika. Mwakoma nonse, pitirizani kumvera mapulogalamu otsatirawa. Ndapita. Patsala pang'ono Ambuye Yesu adzabwera ndi ulemelelo kumwamba. Udzatenga ana ake olapa mtimawo akakhale naye kumwamba. Mulemelelo, mulemelelo, mulemelelo kumwamba. Mulemelelo, mulemelelo, mulemelelo kumwamba. Tawona nimbuye watu atali mitambo ni ulemelelo kumwamba. Oto alenayo monga mwazi chito zatu ni ulemelelo kumwamba. Ni ulemelelo, ni ulemelelo.